Salut, c'est Super Olivier, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va jouer à Angry Birds Transformers. Voilà, pour les dernières vidéo, je vous mettrai une main du jeu là. Pour les dernières vidéo, on se retrouve à la fin pour une petite conclusion. Voilà le jeu de où il est là. Ça cherche les gars. Ça cherche.
vous avez vu ma vidéo gaming. Voilà, c'était tout pour lui. N'hésitez pas à liker, partager, commenter, abonnez-vous et le jeu vous le mettrez en description si vous voulez y jouer. Tchuss.